Avez-vous une toux interminable et des douleurs musculaires intenses? Voici Revital Baume de nerfs et mentholé, spécialement conçu pour vous apporter un soulagement immédiat contre la toux et les douleurs musculaires. Grâce à sa formule unique d'ingrédients naturels, Revital Baume vous procure une sensation apaisante et relaxante. Soulagez la toux et les douleurs musculaires dans l'immédiat avec Revital Baume de nerfs et mentholé. Revital, 100% idéal pour toute la famille.